Hola, ¿qué tal mi gente? Hola, ¿qué tal gente de YouTube? El día de hoy les traigo a regalar un pack de más de 500 efectos de sonido que pueden utilizar para lo que ustedes más necesiten. Como varios de mis suscriptores ya sabrán, aparte de hacer videos para YouTube y desempeñarme como técnico informático, llevo más de 5 años en el mundo de los DJ, por lo cual he logrado recopilar miles de efectos de sonido durante este tiempo y hoy me he puesto en la tarea de seleccionar los mejores y más populares para ustedes. Espero que todos sean de su agrado y útiles para cualquier proyecto que tengan. Efectos como los que escucharán a continuación. Surprise, motherfucker. Lo único que tendrán que hacer para descargar este fabuloso pack de efectos de sonido es irse a la descripción del video donde encontrarán el link de descarga. Le dan clic a ese link que los enviará a mi página. Una vez estando en mi página se dirigen donde dice descargar aquí. Le dan clic ahí en esa imagen y luego de eso los enviará a Mediafire donde están alojados los archivos. Le dan clic en download y se activará la descarga. Lo único que tendrán que hacer es seleccionar la carpeta de destino, le dan clic en guardar y eso sería todo. En pocos minutos estarán disfrutando de más de 500 efectos de sonido que los podrán utilizar para cualquier evento o circunstancia que se les presente. Y bueno, esto ha sido todo por el día de hoy. Espero que el pack les sea de mucha utilidad. Gracias a las personas que ven mis videos y me apoyan. Será hasta una próxima. Chao, chao.